Right after I find right after I did it each time. But now, yeah. The budget. Okay. Namaskar, Swadikap, good evening. A warm welcome to all the dignitaries and guests to the 72nd ICCR Foundation Day celebration. We will begin the event with the lighting of the lamp by dignitaries. I request our Ambassador, Her Excellency Mrs. Suchitra Durai, Ambassador Swaminathan Sir, Padmashree Dr.Chirapat Prapadavidya, Phragurusuryadevesvara, who is the representative of Fra Maharaj Guruji, Bhishma Ransibrahmankul ji, Dr. Sombat Mangmi Suksri, Dr.Saran Suebsantiwongse, please come forward and lighten the lamp, please. शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते शुभं कुरु त्वं कल्याणम् आरोग्यं धनसम्पदः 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 शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्नमोऽस्तुते दीपज्योतिर्परब्रह्म दीपज्योतिर्जनार्दनः I request our Ambassador, Her Excellency Mrs. Suchitra Durai, to deliver her message on ICCR's Foundation Day. Phragurusuryadevesvara, Dr.Chirapat Prapadavidya, Bhishma Ransibrahmankul, Dr.Saran Suebsantiwongse, Dr. Sombat, all other Indian community leaders and friends of the Swami Vivekananda Cultural Center in Bangkok. Ladies and gentlemen, Swadika,
Savadi Pimai. We're all gathered here today to celebrate the 72nd Foundation Day of the Indian Council for Cultural Relations. On the 9th of April 1950, the Indian Council for Cultural Relations, which is popularly known by its abbreviation ICCR, was founded by India's first education minister, Maulana Abul Kalam Azad, who was one of the tallest leaders of the India's freedom movement and a great visionary. It was under his watch that not only was the ICCR established, but also many other very, very important institutions, including the Sangeet Kala Academy, the Sahitya Academy, the Lalit Kala Academy, all of which have played a very important role in projecting, developing the cultural identity of India. As far as the ICCR is concerned, it has been ICCR's mission to foster and strengthen cultural relations between India and other countries through cultural, academic and intellectual exchanges. This is a very important aspect of India's exchange with the external world. And as we all know, cultural diplomacy is extremely important and is identified as the soft power of the country. Now, the ICCR has been conducting its activities through various steps that it has taken, including through, of course, promotion of Indian art forms, by sponsoring the visits of Indian cultural troops abroad, by hosting foreign cultural delegations in India, through the promotion of art and craft exhibitions both in India as well as abroad, by organizing international cultural festivals in India and abroad, through fellowship programs, by establishing Indian chairs in foreign institutions or universities, by hosting distinguished and academic visitors from abroad in India. It has also various awards that it operates, including the Alumni Award, the Indulgent Award, the Sanskrit Award, and of course it promotes Indian languages and of course yoga and Ayurveda, and very importantly, and that is why we are gathered here today, is by through its administration of the scholarship schemes of the Government of India for international students. Of course, India has been extending scholarships for a long time, even prior to independence. In fact, in many countries of the world, including those in Africa, this started as early as in 1946. And many eminent persons who have thereafter risen, of course, to very important positions, including as parliamentarians, as judges, as speakers of parliament, as prime ministers, as presidents, have all benefited from the ICCR's scholarship scheme. And so these scholarship schemes are, of course, various. They are for the study of undergraduate courses, for postgraduate courses, for PhD, for postdoctoral courses at both central and state universities in India. In 2021-22, because that's our financial year, almost 4,000 scholarships were provided under 23 scholarship schemes to students from all over the world, which were administered by ICCR. At any given time, ICCR hosts about 6,000 foreign students in India. Now, several ICCR scholars have also availed of both short-term as well as long-term courses. And they are very successful professionals, as I have mentioned before. There are several ICCR scholars from
Thailand too, and some of you are present here today in person. And these scholars, because of their interest in and their knowledge of India, become in fact India's cultural ambassadors. Now, of course, we regard all those who studied in India, not just those under the scholarship schemes administered by ICCR, as Indian alumni. Which is why, of course, our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi, envisioned the launch of India Alumni Portal in the 75th year of India's independence, which is what we are celebrating now as Azadi Ka Amrit Mahotsav. In order to engage with 30,000 strong ICCR alumni who are spread across the world, the India Alumni Portal was recently inaugurated on the 9th of April by the Honorable Minister of State for Culture, Srimati Meenakshi Lekhiji. So the India Alumni Portal is a platform which connects even those foreign students who did not avail of the scholarship program and were actually there in India as self-financed students. It also includes those who availed of the Indian Technical and Economic Cooperation program, the ITEC program, which is the flagship program which is administered by the Ministry of External Affairs in India. And even those who have availed of those training programs can be part of this, can join this portal. And they can maintain, interact, and maintain links with other people who studied in India through this portal. It has many features, including mentorship programs. It helps in finding jobs, referrals. There is an alumni on the world map, and there is a directory. And then, of course, there are events which are announced. So we invite all ICCR alumni in Thailand to take the initiative to organize events such as, for instance, quizzes or other cultural events, to organize Indian language classes, establish India corners with books on India, and to share general information on India in Thailand. And we hope that through such initiatives, you can encourage more people in Thailand to sort of visit India, not only learn about India, but to actually visit India in person, to study, to do business, or visit as a tourist. And I'm very confident that the India portal can further strengthen our bilateral relations. Like everyone else, I also look forward to the panel discussion, which is going to be held shortly, and I really thank Phragurusuryadevesvara for gracing us today, and also to the other panelists, Bhishma, as well as Dr.Saran, who I think will also moderate today's discussion. So we look forward to hearing that. Thank you very much. Kaponaka. Namaskar. Thank you, Ambassador ma'am. India and Thailand are close neighbors. The two countries have a long history of shared culture and heritage. We hope this talk on the close linkages between India and Thailand will generate more interest among Thai youth to explore India as a study and tourist destination. We had invited Fra Maharajguru Ji, who is the president of Phragurusuryadevesvara Brahmin and the chairman of Brahmin Hindu religious organizations, including Devasathan, Hindu Samaj, and Hindu Dhamma Council, to speak on Indian heritage in Thailand. As he is indisposed, his representatives Phragurusuryadevesvara and Bhishma Ransibrahmankul from the Devasathan are honoring us
with their presence. I would like to invite Phragurusuryadevesvara, Bhishma Ransibrahmankul ji and Dr.Saran Suebsantiwongse to please come on stage. Dr. Saran is an assistant professor, Faculty of Music, Silpakorn University. Dr. Saran will felicitate this session on Indian heritage in Thailand. I will request, please come on the stage. Good evening, ladies and gentlemen. Namaskaram to all. Swaminathan. So today I'm delighted to be the moderator for this very engaging panel on the Indian heritage in Thailand. And I would like to thank ขอขอบพระคุณท่านพระครูสุริยะเทเวศนะครับ Thank you Phragurusuryadevesvara and Shri Bhishma for gracing the panel. So first I would like to ask Shri Bhishma to please introduce and talk about the Brahmins heritage in Thailand first. ขอสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับต้องขอขอบคุณท่านสุชิตราดุไรนะครับแล้วก็ผู้มีเกียรติที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้แล้วก็ท่านดร.สรันนะครับที่จะช่วยแปลนะครับที่จะพูดในวันนี้ท่านพระครูสุริยาเทเวศท่านรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เข้ามาในวันนี้นะครับ First of all, Phragurusuryadevesvara is very delighted to be here and he feels very honored to be invited. ผมคือพรามพีสมะรังสิพรามนกุลนะครับในวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณที่จะมาพูดเกี่ยวกับมรดกอินเดียในประเทศไทยในวันนี้ครับ On behalf of Maharaja Guru, he is delighted to be here and talk about the Brahmin heritage in Thailand. ก่อนที่ผมจะเริ่มพูดเกี่ยวกับมรดกอินเดียในประเทศไทยผมจะขอสวดมนต์เล็กๆก่อนเพื่อเป็นการเปิดในการสนทนาในวันนี้นะครับ Gananam tva ganapatim bhavamane kavim kavinamupamashtavastavam Jaisthirajam brahmana brahmanana sanvanno divisi Devasathanam Om Shri Mahaganapataye Namaha Saraswati Namastubhyam Varade Kamarupini Vidyarambham Karishyami Siddhirbhavatu Me Sada Om Shri Saraswati Namaha Guru Brahma Guru Vishnu Guru Devo Maheshwaraha Guru Sakshat Parabrahma Tasmai Shri Gurave Namaha Om Shri Gurubhyo Namaha นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะเข้าไปในเรื่องของมรดกของอินเดียในประเทศไทยเลยนะครับ
เริ่มต้นก่อนเลยเนี่ยผมจะเล่าเกี่ยวกับตระกูลพราหมณ์หรือว่าพราหมณ์ในประเทศไทยนะครับว่ามาอย่างไรเริ่มต้นเลยเนี่ยในตระกูลผมตระกูลรังสิพรามนกุลก็มาจากเมืองจิตตัมปารัมในประเทศอินเดียทางตอนใต้นะครับ To translate, first I would like to talk about my family and my heritage. So my family is hail from the Chidambaram, from the state of Tamil Nadu. การคาดการณ์ในเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าตระกูลของผมเนี่ยเดินทางเข้ามาทางตอนใต้ของประเทศไทยจากจิตตัมปารัมผ่านเรือสำเภากันเรือสินค้าครับ It is believed that my family traveled from Chidambaram to the south of Thailand by the southern Silk Route. หลังจากการเดินทางมาอยู่ทางอินเดียตอนใต้กลุ่มพราหมณ์ต่างๆที่เดินทางเข้ามาก็ร่วมกันสร้างเป็นกลุ่มชนนะครับเล็กๆตอนนั้นก็จะมีวัดมีโบสถ์ของพราหมณ์นะครับในเมืองนครศรีธรรมราช All the Brahmin diaspora that came from south of India first ended up in the south of Thailand, and different Brahmin families gathered together and formed a community and built different Devasathan. จากนั้นเนี่ยในสมัยที่ประเทศไทยเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ย้ายกลับมาที่เริ่มต้นนะครับของราชวงศ์จักรีกษัตริย์องค์ที่หนึ่งครับท่านก็ได้ทำการนำพราหมณ์นะครับจากทางตอนใต้เนี่ยขึ้นมาประจำเมืองหลวงเนื่องจากว่าพราหมณ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นเนี่ยเมื่อเมืองแตกก็ได้กระจัดกระจายไปทั่ว After the sack of Ayutthaya in the 18th century, and after the founding of Bangkok, King Rama I brought the Brahmins from the south of Thailand to re-establish the Devasathan in Bangkok. จากนั้นเนี่ยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยนะครับท่านได้เริ่มการสร้างกรุงเทพดังตอนที่สร้างกรุงศรีอยุธยาโดยมี3สิ่งสำคัญนะครับ1คือศาลหลักเมือง2คือเสาชิงช้าและ3คือการสถาปนาท่านก็คือบรมราชาภิเษก So after he found Bangkok in the 18th century, he wanted Bangkok to be in the mode of Ayutthaya, and the three pillars of the old Ayutthaya were the city pillars and the swing, the unjal, and the Rajabhisheka ceremony. เมื่อต้องมีพิธีการเหล่านี้ความจำเป็นที่จะต้องมีพราหมณ์ก็เลยจำเป็นอย่างมากนะครับในสมัยของท่านนั้นทีนี้เมื่อท่านได้ทำแล้วเมื่อท่านได้สร้างแล้วพราหมณ์เหล่านั้นเนี่ยที่มาประกอบพิธีท่านจึงตั้งให้เป็นพราหมณ์หลวงสำหรับราชวงศ์ครับเป็นต้นไป In order to establish these three pillars, the city pillars, the swing, and then the Rajabhisheka, the coronation ceremony, the Brahmins were needed to carry out these ceremonies. And the Brahmins that were invited from the south were appointed as royal Brahmins. หลังจากการเปลี่ยนการปกครองพราหมณ์ไทยเราเนี่ยจากจำนวน 20-30 ท่านหรือว่าเป็นจำนวนมากเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราเหลืออยู่แค่13ท่านครับ After the change of absolute monarchy to constitutional monarchy, the number of Brahmins have been reduced significantly from about 30 to some 10 Brahmins. ต่อไปผมจะพูดถึงเกี่ยวกับมรดกของอินเดียในประเทศไทยตั้งแต่สมัยอาจจะมีแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ Next, I would like to speak about the Indian heritage in Thailand from prehistoric to the modern times. การที่ผมจะพูดเกี่ยวกับมรดกอินเดียในประเทศไทยเนี่ยทางขอแบ่งเป็น3หัวข้อง่ายๆนะครับ1คือศิลปะและสถาปัตยกรรมนะครับ2คือประเพณีนะครับแล้วก็ศาสนาพิธีต่างๆ3ก็คือวัฒนธรรมความคิดและ
วิถีชีวิตของคนไทย The three topics that can be discussed with this topic of Indian heritage are first art and architecture, second is the culture, tradition, and third is the belief and philosophy. เริ่มต้นที่ข้อแรกก่อนนะครับศิลปะและสถาปัตยกรรมเป็นที่ทราบกันทั่วไปอยู่แล้วนะครับว่าศิลปะนั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยนะครับเห็นสัมผัสรู้สึกนะครับแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยออกมาในรูปแบบต่างๆทีนี้เนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเดิมเลยจะต้องมีของเดิมอยู่ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยแผ่นดินไทยสมัยก่อนเป็นแผ่นดินของชาวทมิฬนะครับ So for art and architecture, it is believed that in Thailand or in this area, the present Thailand, it used to belong to the Tamil kingdom. จากนั้นเนี่ยประชาชนที่ย้ายเข้ามาก็ได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าการสถาปัตยกรรมก็สร้างขึ้นมาเป็นสถาปัตยกรรมในของประเทศไทยนะครับเราก็เลยจะเห็นความคล้ายคลึงระหว่างศิลปะแล้วก็สถาปัตยกรรมในประเทศไทยกับศิลปะและสถาปัตยกรรมในประเทศอินเดีย Therefore, you can see the similarities in the architecture and art of the Tamil, let's say the Chola or the Pandyan in Thailand. จนถึงปัจจุบันความนิยมในการสร้างสถาปัตยกรรมก็ยังดำเนินคล้ายคลึงกับความนิยมในประเทศอินเดียยกตัวอย่างเช่นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องคนไทยต้องการจะสร้างสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวกับสิ่งที่เหนือกว่าเรายกตัวอย่างเช่นการนิพพานหรือการเข้าสู่พระผู้เป็นเจ้าก็นิยมที่จะสร้างสถาปัตยกรรมที่มียอดแหลมสูงซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่นิยมทำในประเทศอินเดียเหมือนกัน For example, in order to create something very highly sacred, in Thailand also create pagoda-like top, like spiral-like top, like Vimana in Tamil Nadu in Sanskrit, to create to show importance and the sacredness of the architecture. เรื่องของศิลปะแล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็คุ้นเคยงั้นพรามจะขอเลื่อนไปอันที่สองเลยนะครับ Next topic. เรื่องที่สองเนี่ยคือประเพณีเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่คนไทยยังมีอยู่ที่คล้ายคลึงกับคนอินเดียก็อย่างเช่นการพิธีสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับพิธีเกี่ยวกับลอยกระทงแล้วก็พระราชพิธีแรกนาสังนะครับแล้วก็ยังมีพระราชพิธีที่เป็นพิธีเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์อีกหลายพิธีที่ยังคงไว้ซึ่งรูปแบบของอินเดียอยู่ครับ Many festivals and royal ceremonies resemble many of the old Indian rituals, let's say the Songkran or Sankranti, the Loi Krathong festival, and then the royal flower ceremony. และสิ่งที่ยังคงไว้อยู่ในประเทศไทยปัจจุบันก็จะมีประเพณีอย่างหนึ่งนะครับOf course, theได้ชมรู้ไปนะครับ Of course, the swing ceremony is no longer practiced today because the swing has been damaged until today. ในสมัยที่ยังมีพิธีโลชิงช้าการทำพิธีโลชิงช้าเนี่ยเป็นพิธีที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ใหญ่ในประเทศไทยหรือจะให้เจาะจงไปเป็นกรุงเทพนะครับความยิ่งใหญ่ของพิธีการเนี่ยยกตัวอย่างเช่นการแห่ขบวนนะครับขบวนพญาโลชิงช้าก็จะมีการจัดตั้งซึ่งคาดการเอาไว้มีหลักพันนะครับถึงหลักหมื่นในการเดินทาง
ที่จะมาประกอบพิธีรวมกับประชาชนที่มาร่วมเนี่ยก็น่าจะมีหลักหมื่นเหมือนกันครับ The sewing ceremony is considered the biggest Brahmanical liturgy in Ratna Muslim period, and it is estimated that thousands of people will travel to Bangkok to attend the ceremony. แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีพิธีโลชิงชาแล้วแต่เรายังคงไว้ซึ่งพิธีพระราชพิธีเตรียมปวายตีปวายซึ่งจัด15 วันครับ So now there's no more sewing ceremony, but the Thiruvem Pavai Thirupavai festival is still being practiced today for 15 days. So now, if I may, I would like to elaborate a little bit on the Thiruvem Pavai and Thirupavai, how it's practiced in India, and how it maybe influenced the Thai ceremony. So the Thiruvem Pavai actually is a text. Actually, it's a text composed by Devasathan. It consists of 20 verses, 20 shlokas, and it's part of another big work by the same saint, called Devasathan. Now, the Thiruvem Pavai, of course, is in Tamil, and it's actually belong to the Pavai genre. What is a Pavai? So from the Pavai is Pavai Nonbu. It's actually when the unmarried girls wake up early in the morning and take their vows and sing praise to the Lord early in the morning during the Brahma Muhurta. During the month, particularly the Margazhi month, which is the December to January, which is the same time as the Thirupavai is practiced in Thailand. And it's culminate on the Adra Darshanam Day, which is the main festival of the Shindambaram Nataraja temple in Tamil Nadu. And we see similarities and actually exact timing how this is being celebrated both in India, in Chidambaram, in all Shaiva temples in Tamil Nadu, and also in Thailand. Now, similarly in Thirupavai, which is called now is a festival in Thailand, but Thirupavai is also the name of the group of texts composed by Andal. Andal is actually one of the 12 Vaishnava saints are called Alvals. And the Thirupavai consists of 30 songs called Basura. Yeah, and then actually it's the same thing. The Thirupavai is also practiced during the Margazhi month, and it's the same. It is practiced in the same way as the Shaiva counterpart of Thirupavai, which the unmarried girls will wake up in the Brahma Muhurta early in the morning between 3 and 5 a.m. and sing praise of Lord Vishnu, in hopes that the Lord will grant them moksha. And then they will also sing praise to the Lord and bathe in the river, the Kaveri river or different holy rivers, and before going to have a darshan of the Lord. So then therefore you see the similarities in the practice in India and in Thailand. Now, the interesting thing about India and Thailand practices is that normally these two are practiced separately in India. So the Thirupavai in the Shaiva communities or around Shaiva temples, and Thirupavai in the Vaishnava communities or Vaishnava temples. And it is very interesting to see that how these two distinct texts and rituals are practiced side by side together in Thailand, in Devasathan. ต่อไปพราหมณ์ก็จะไปข้อที่3เลยนะครับก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ความคิดแล้วก็วิถีชีวิตของคนไทยครับ So next I would like to elaborate about the belief and the philosophy of the people. สิ่งที่ยังทอดมาสู่คนไทยในทุกวันนี้เนี่ยนะครับที่เราจะเห็นได้ชัดๆเลยก็คือการไหว้นะครับหรือการพระนมมือ So the most distinct practice you can see now is the why or the namaskara, the Anjali mudra, how the two countries, two cultures share the same mudra and the way of respecting each other. อย่างที่สองที่เราแชร์มีความคล้ายคลึงกันหรือว่ามีความที่เหมือนกันก็คือการให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ The second principle is we give respect to the elders. อย่างที่สามสิ่งที่คนไทยยังมีอยู่ก็คือความให้เกียรติกับความแตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแตกต่างในศาสนาก็ตามก็จะเห็นว่าในประเทศไทยเองก็เป็นประเทศที่มีหลายศาสนาแต่ก็ยังอยู่ด้วยความสงบสุขแล้วก็มีความสุขกันทุกคนได้ And the third principle, how we respect each other's differences and how we respect each other's religious belief and so on.
พูดถึงเรื่องของความแตกต่างพรามยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปนะครับ เรื่องของเรียมปวายตุปวายว่าทำไมในไทยถึงจับคู่กันทั้งที่เราจะเห็นว่าไวยชนกกับไสยวะเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ Now we'd like to elaborate to explain why the Tiruvempavai and Tirupavai are celebrated together when in India they're solely practiced separately. หลักการเนี่ยพรามจะให้เข้าใจง่ายๆจากการเห็นก่อนนะครับ ถ้าท่านได้เดินทางไปที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์นะครับท่านก็จะเห็นว่าในโบสถ์ใหญ่หรือว่าโบสถ์ของพระศิวะนะครับในโบสถ์นั้นเนี่ยจะไม่ได้มีแค่องค์พระศิวะองค์เดียวแต่เราจะเห็นทั้งพระพรหมพระพิฆเนศพระสรสวดีรวมถึงพระกฤษณะนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เห็นว่าถึงเป็นไสยวนิกายแล้วทำไมถึงมีองค์พระหลายๆองค์ทั้งที่เป็นคนละนิกายอยู่ในวัดอยู่ในโบสถ์หลังเดียวกัน If you come to Devasathan, you will see a god from different tradition. You will see Shaiva deities, you will see the Vaishnava deities, and you will see also Ganesha and Saraswati. Although they are Shaivas, why do you see different deities from different sects? หลักการเนี่ยเกี่ยวกับความแตกต่างที่อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเนี่ยก็คือหลักการเดียวกันนะครับก็คือเอกัมสัพวิวาบาหุยาวรันติ Yes, so the principle is the same. The truth is one. สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือว่าเมื่อทุกสิ่งเป็นหนึ่งนั่นหมายความว่ามันไม่มีสิ่งอื่นๆเลยนะครับอย่างที่พระอาดิสังฆราจารย์เนี่ยนะครับท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าไม่มีหลอกความโกรธไม่มีหลอกความหลงไม่มีหลอกไฟไม่มีหลอกน้ำไม่มีหลอกพื้นดินสิ่งที่เรามีเหลือสุดท้ายคือสิ่งเดียวนั่นคือศิวะ Yes, as the Adi Shankaracharya said, there's nothing except Shiva. The absolute is one. One reality is all the same. ศิวะที่ท่านพูดถึงไม่ใช่พระศิวะที่เราเห็นว่าท่านทรงนั่งสมาธิมีผมมวยถือตรีศูนย์นั่นไม่ได้ศิวะที่ท่านอธิสังฆราจารย์ท่านกล่าวถึงนะครับแต่ศิวะที่ท่านกล่าวถึงคือพระผู้เป็นเจ้านะครับซึ่งพระผู้เป็นเจ้าคืออะไรให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือเป็นส่วนหนึ่งคือเป็นพลังงานถ้าให้เข้าใจกันแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานเนี่ยไม่มีตัวตนนะครับแต่ถามว่าเรารู้สึกและสัมผัสได้ไหมเราสัมผัสได้แต่เราไม่สามารถมองเห็นได้ไม่ได้หมายความว่าพลังงานนั้นไม่มี Shiva is not just a person with the matted lock, with akshamala and tiger skin and so on. Shiva in the principle which described by Adi Shankaracharya is the Parabrahma, the highest absolute reality, which is not fathomable, unseenable, has no beginning and no end. ทีนี้พอเข้าใจว่าไสยวะนิกายหรือว่าพระศิวะที่พราหมณ์ไทยเราเนี่ยนะครับไหว้เนี่ยเป็นไสยวะหรือว่าชีวะที่คือพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีข้อแตกต่างในองค์ต่างๆ So for Thai Brahmins, they consider Shiva as the absolute reality, the Paramatman. Therefore, there's no differences between Shiva and Vishnu because Shiva is the omnipresent, the energy that creates everything. So therefore, they see no distinction in Shiva and Vishnu. One, all are the same. ดังนั้นเนี่ยพิธีกรรมหลายๆพิธีกรรมที่ทางพราหมณ์ไทยทำก็จะมีทั้งพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์แล้วก็ไม่ได้มีว่าองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยสำคัญกว่าองค์ใดองค์หนึ่ง Therefore, they worship both Shiva and Vishnu, and no one is higher or more special than the other. สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พราหมณ์ไทยหรือว่าพราหมณ์หลวงนะครับได้ปฏิบัติแล้วก็ฝึกฝนมาโดยตลอดตั้งแต่โบราณกาลมาครับ So therefore, this is the practice of the belief of the Thai Brahmins since pre-modern times. ต่อไปเนี่ยพราหมณ์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของที่เราพูดถึงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยนะครับที่มีอิทธิพลมาจากมรดกของประเทศอินเดียถ้าเราเข้าใจง่ายๆหรือว่ามองง่ายๆเนี่ยนะครับก็คือว่า
การกระทำหลายๆอย่างไม่ว่าที่พราพูดมาแล้วเนี่ยการให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่การกตัญญูกตเวทิตาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการต่างๆเนี่ยถูกสอนมาแต่อาจจะไม่ได้สอนเรื่องของความหมายแต่สอนโดยการเป็นการกระทำก็จะมีการกราบซึ่งการกราบเนี่ยในประเทศอินเดียก็มีประเทศไทยปัจจุบันก็ยังทำอยู่ทีนี้ก็จะมีคนไทยหลายๆท่านก็ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วการกราบการไหว้การให้เกียรติผู้อื่นการให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วสอนอะไร So the Brahmins in Thailand, they learn the practices from the practice and not really sometimes the meaning are not explained, but they understand the concept and the principle through the practices, like how to respect the elders, how to respect each other's view, and so on. ยกตัวอย่างเช่นนะครับการกราบนะครับที่คนไทยทำคนไทยทุกคนเนี่ยเรากราบผู้หลักผู้ใหญ่เรากราบผู้อื่นแต่เราไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเราถึงจะต้องกราบ For example, the namaskara, the grab, when you prostrate in front of your parents or respected people, most Thai people may not know what they really mean. ดังนั้นเนี่ยการตีความในสมัยใหม่เลยอาจจะมองไปว่าเป็นแค่การกระทำที่ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องทำ A lot of new generation may think that it's not important, the namaskara. แต่จริงๆเนี่ยการกระทำคือการกราบเนี่ยเป็นการให้เรารู้จักตนเองให้เรารู้ว่าตนเองเนี่ยไม่ได้ยิ่งใหญ่เสมอไปนั่นหมายความว่าเป็นการตัดซึ่งความพนมตน So the act of prostration is really to teach us to be humble and to detach ourselves and to get rid of our avidya and ahankara, the ego. สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ปฏิบัติโดยคนไทยมาโดยช้านานเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เลยจะเห็นคนไทยเนี่ยนะครับมีนิสัยโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนถ่อมตนนะครับเขาจึงเห็นว่าทำไมคนไทยชอบยิ้มทำไมคนไทยถึงมีความเป็นมิตรเป็นเพื่อนกับคนนานาชาติที่เข้ามาสิ่งเหล่านี้ได้เกิดมาจากมรดกที่ถ่ายทอดจากอินเดียหรือปรัชญาจากอินเดียเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย Therefore, this principle enable Thai people to always perceive as being smiling all the time because we are trained to be humble from our action. And therefore, this is really the heritage that we got from India, to be respectful and to be humble, just from the simple act of namaskara or prostrate. หลักความคิดของคนไทยกับคนอินเดียเนี่ยเลยมีความคล้ายคลึงกันเลยทำให้คนอินเดียหลายๆท่านนะครับเวลามาที่ประเทศไทยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามาในประเทศที่ค่อนข้างแตกต่างหรือว่ามาในประเทศอื่นกลับกันคนไทยเนี่ยเวลาเดินทางไปประเทศอินเดียก็จะเห็นวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันจึงทำให้ไม่รู้สึกว่าได้ไปอยู่ในต่างประเทศที่ค่อนข้างแตกต่าง Therefore, there are no big differences between Thai and Indian culture. So therefore, when Indian visitors come to Thailand, they feel at home. Likewise, when we go to India, we also feel at home because our culture are related. Yes, so I think that we the time is maybe up. So I would like to thank Phragurusuryadevesvara แล้วก็ท่าน Bhishma ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับ Thank you very much for both of you to praise us, and I would like to welcome you again in the next event. ขอขอบคุณทั้งสองท่านครับ Before ending, I would like to conclude with a small chanting, yes, so that this whole speech of mine will be complete. Yes. Purnamada Purnamidam Purnamudashyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vasishyate Om Asatoma Satgamaya Tamasoma Jyotirgamaya Mrityoma Amritam Gamaya Om Shanti Shanti Shanti
Hari Om Shri Gurubhyo Namaha Hari Om นั่นครับ Thank you. Really nice. Excellent. Superb. Really, really enjoyed. Stop. Very well done. Dr.Saran. Superb. Enjoy. I thank all the dignitaries for sharing valuable information on Indian heritage in Thailand. The Government of India today offers ICCR scholarship to foreign students in the field of culture, science, technology, yoga, Ayurveda, medicines, performing arts, etc. We have shared details regarding ICCR scholarship for the year 2022-23 on the social media handles and website of the embassy and our cultural center. To commemorate the 72nd ICCR Foundation Day, several Thai ICCR scholars are gathered here today. A few ICCR scholars will share their experience with us on this occasion. First, I would like to invite Khunu Oranuj Makni Suksiri to share her experience in India. Khunu Oranuj holds a PhD degree in education from the University of Punjab with ICCR scholarship in 2000 year. Yeah, please. Her Excellency ICCR ladies and gentlemen, Namaste and Sadhika. It's an honor for me to be here. Thank you very much for allowing me to share my unforgettable experience in India. Now I work in the Office of the Basic Education Ministry of Education as a senior expert in educational innovation development. I award ICCR scholarship in 1998 at Punjab University at Punjab University. And 24 years passed, but my experience in India still live on my memory, and I begin this experience in the university. In the university, I met my advisor, Dr. Harishama. He's a good man. He liked my career. He take me to read how to live in India, and also he teach me to conduct the research. That the research, I think, it's meaningful for me because now I use the research experience to make the education innovation in Thai in my work. Another person, my friends, her name Chinu and Ninu, her sister Ninu.
When I feel homesick, when I study abroad, Thai people always feel homesick. Then my best friend invited me to have a dinner at their homes. I met her dad and mom. That's why I feel better from my homesick. When I back to Thailand, I have one daughter. For memory to my best friend, so I named my daughter as Ninu. So Ninu as a name of my best friend. And another person that when I study in university, I live in women dormitory. Sarita is a woman dormitory warden. She told me about the holiday. She said that a big holiday will come. So I have to celebrate holiday with together with Indian people. He said it's Diwali on November. Diwali. So she told me to paint my hand, mandali to my hand, and give the present to my respect person. So I give a sweet to my teacher, my advisor. Then in the night, have to lit the candle and make a wish for in front of the moon to goddess Palasmi. Then fortunately I got 3 wishes from goddess Lasmi. Actually, the cultural that the Pram said, I used to the cultural in India. We have Lagathong like Diwali to pay some worship to the moon or something, and Songkran water festival that I say. In another is in Thai habit, love to touring, to see landscape, to see sightseeing, to see India, no? So in the winter break in December, I went to see the snow in Himalaya mountain, because in Thai I haven't seen snow. Thai people never see snow, so I went to the Himalaya mountain. In first winter, I see the snow just fall in Himalaya. It's a very beautiful scene, like ice cream. Ice cream is I allow the Himalaya, very beautiful. And I went again in next winter. Now in allow February, the snow falling. I went to Himalaya again, and I very happy, excited to see the snow falling like a cotton, small cotton fall to me. So I think in the to the snow. Very exciting experience for me. Actually, in India have a wonderland, many places that I think everyone should visit India once in the life, such as Taj Mahal, World Heritage, Ajanta Cave is a very wonder cave.
I don't know why people can like a sculpture or paint in the cave of very surprise, very beautiful. So I think this. So last ICCR scholarship made me a significant difference in my life since I received tea wish from Parasami. I guess tea wish from Parasami. First, I completed my PhD on time. Second, I had a lot of success with my work. Finally, my marriage. I met a good husband at Himalaya. When I went to Himalaya mountain, I met him. Handsome and tall man. So I married him. And I have a lovely daughter. So I got 3 wishes from Parasami. So I'm extremely grateful to the ICCR Foundation. Thank you very much. Thank you, Khun Oranuch. I would like to invite Khun Krishnarath, another ICCR scholar, to share her experience. Khun Krishnarath holds a MA degree in Ancient History and Archaeological from the University of Mysore, Karnataka. Namaskar. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Krishnarath Ratanapongpinyo. I am currently working as a writer and translator. I am so glad to be here for this event. And today, I would like to share my experience in India as ICCR scholar with all of you. I was ICCR scholar of batch 2017 to 2019. Back then, I was so excited the moment I received the news that I got this scholarship. I always had a dream to come to India, so this scholarship made my dream come true. At that time, I chose the MA program of Ancient History and Archaeology at the University of Mysore in the state of Karnataka, in southern part of India. I studied archaeology and Hindi language at Silpakorn University for my bachelor degree. So I thought it would be a wonderful idea to continue my education in both history and languages. Unfortunately, I was not aware of the diversity of India at that moment. The first time I landed in South India, it was quite a culture shock for me. I realized only few people could speak Hindi, especially in my department where the majority of students could speak only Kannada, the local language of Karnataka. Because of that reason, all professors in my department had to teach only in Kannada as well. The first day I visited my department, my dean told me I am the first foreigner who enrolled in this MA course within these 17 years. I was shocked, of course, but I also realized that I am already in the land of my dream. So I couldn't step back anymore. That is the reason I started learning Kannada language from the beginning. It was not easy, of course, but luckily I had many good friends and seniors who always helped me with the language. Some professors in my department also provided me
sources of learning in English as well. That is why my life in Mysore became better after some time. During these 2 years, I had done many things I never imagined. I visited many places in South India like Rameshwaram, Madurai, and Badami. I also visited my friends' villages during holidays to visit my friends' family and spend time with the villagers. Apart from this experience, I learned many things in classes as well. But most of all, living in India taught me many life lessons. It taught me not to give up easily, no matter what kind of situation I am facing now. That lesson had brought me success in the end. After the best year of my life, I received cash prize and gold medal. After graduation, as the best student of my batch. Thank you very much. I am so proud until now. From a foreigner who couldn't speak any single word in Canada in the first day, I became someone who get recognized in their society. That is why I would like to thank Indian government and ICCR who provided me this great opportunity to study in India. I would like also to thank all my friends, seniors, and professors who always help and support me during these 2 years. And I wish all ICCR scholars who currently study in India the best of their life. Thank you very much. Thank you, Khun Krisanarat. I would like to now invite Khun Sriniyada to come forward and share her experience in India. Khun Sriniyada holds a MA degree in Sanskrit from Pune University with ICCR scholarship during 2005. Good evening, Namaste. I'm Srinyada Pantakun Seli, an ICCR scholar from 2005 to 2007. I did MA in Sanskrit at University of Pune, Pune City, Maharashtra in India. Currently, I'm working at Suchitra Institute. Today, I'd like to share my experience as ICCR scholar. First of all, I'd like to thank the generous support from the ICCR. With the ICCR scholarship, I had an opportunity to study in India. For me, study in India is a kind of an enriching experience. It drove me to learn things that are extraordinary for me. I've been fascinated by a wide spectrum of Indian culture. I also have exposed to different styles of education there in India. Moreover, I have learned to adapt to new people with the different lifestyles and habits. All of these helped me develop my learning life and social life as well. After coming back to Thailand, I have worked with Indian organizations in Thailand and other ICCR scholars as well to organize some language and cultural programs for Thai high school students and Thai university students. I'm really grateful to ICCR scholarship as it allowed me to further my education and to experience a different world, the world of India. ICCR scholarship truly provide me rewarding experiences and most memorable period. Thank you. Namaste.
Thank you, Khun Sriniyada. The next program is Hindustani vocal performance by Ms. Karantika Amonwarasin, accompanied by Mr. Pasuk Vaisori on tabla. They are training under SVCC volunteer Shri SP Singh sir. Jagovandana
Thank you for a very good performance, Ms. Karantika and Ms. Pasuk Vaisori. We hope both of you will soon apply for ICCR scholarship in music. Last week, many parts of India and Southeast Asia celebrated New Year. In India, people celebrated the New Year in different regions as Baisakhi, Vishu, Meshadi, Boho, Bihu, etc., while Thailand celebrated Songkran. To mark the New Year, let us celebrate with a Bihu dance performance. I invite Dr. Sagarika and Ms. Junam Nishi to present Bihu dance from Assam in India. লাগে মন কুমলীয়া বুঝাব নোৱাৰি কলৈ যাওঁ কি কৰো লাগে আপোন তুমি সপোন সদায় নতুন আজি দেখোন তুমিনো মোৰ পূৰ্ণিমাৰ ও কুমলীয়া খাবকে নোৱাৰি মুখতে দেখুৱা লাগে মন কুমলীয়া বুঝাব নোৱাৰি কলৈ যাওঁ কি কৰো লাগে আপোন তুমি সপোন সদায় নতুন আজি দেখোন তুমিনো মোৰ পূৰ্ণিমা খহি পৰিব যে লাগে মন মোৰ বলিয়া তোমাক পাই আজি কি কৰো নকৰো লাগে দেখোন তুমি দাপোন হেজাৰ সপোন আজি মোৰ চোন খুৱন খিৰিৰ কেঁচা কৈ তোমাক নজৰা ভয় লাগে দেখি খহি পৰিব যে লাগে মন মোৰ বলিয়া তোমাক পাই আজি কি কৰো নকৰো লাগে দেখোন তুমি দাপোন হেজাৰ সপোন আজি মোৰ চোন খুৱন খিৰিৰ কেঁচা কৈ Thank you.
Thanks Dr. Sagrika and Ms. Junam Nishi for a spectacular performance. On the 125th birth anniversary of freedom fighter Netaji Subhash Chandra Bose on 23rd January this year, an essay competition on Netaji and his contribution to India's freedom struggle was organized by the Swami Vivekananda Cultural Center. It succeeded in generating interest among the diaspora children to learn more about Netaji. May I request our Ambassador Madam to present the trophy and certificates to the winners of the essay competition. I request the winners to come forward as I announce the names. First prize, Mr. Avinesh Singh from Mother's Pride International School, Bangkok. Second prize, Miss Anahita Pandey Bose from NIST, Bangkok. Third prize, Ms. Akshaya Kalyaraman from Global Indian International School. Today she is not presented here. Her teacher, Madam Shikha Rastogi, will receive the prize on her behalf. And one special certificate is given to Miss Pihu Grover. She is also not presented here. Now I would like, ma'am, there are guests to come. I'll invite the guests. Now I would like to request to our Ambassador Madam to please felicitate the dignitaries, guest speaker and artist. I request Phragurusuryadevesvara to please come forward. I request Bhishma Ransibrahmankul to please come to the stage and receive the gift. May I request Dr. Saran to please come on stage. Dr. Sagrika and Ms. Junam kindly come on stage.
Yes. Miss Karantika and Miss Pasuk Vaisori to please come forward. Thank you. With this, we come to the end of the evening. We thank the dignitaries, guest speakers, ICCR scholars, artists, and all the distinguished guests for attending the program. We have arranged refreshment, and I request everyone to please pick up a snack box while leaving the premises. Thank you. Swadikap. Namaste. I'm stopping. I told you. Yeah, it's waiting. How are you? Good, sir. How are you, sir? You are always. I'll care of them. Thank you. Well done. Good job. Very well. Actually, sorry. Yeah, okay. How are you? Good, ma'am. He's preparing for UPSC, you know that? Oh, that's